Sabak khair wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Magnano mbola tsara atsika jiaby amty folakandra ny alarobia fa 30 ny volana juillet 2025 ty. Akory aby atsika jiaby mirary fahasalamagna ho an'izay matanjaka ary mangataka am'Zagnahary koa mba ho tsaratsara ahazo fahasalamagna tsara koa ho an'izay tsy salama vatagna. Niany atsika ataotsika koragna akapobeny Madagasikara manokagna koragna. Fotony fa tsisy raha milohany ndraiky vodiny ndraiky tagnany ndraiky vitiny eky Madagasikara. Avioko zao volagna zegny baraka hengatra fampibongina anareo vahoaka malagasy fa tsy voafenareo eky. Anka magnano raha tsy fatao anareo amin'ny fitondragna, anareo iaradia amin'ny fitondragna. Tsy tianareo volagnina anareo vahoaka tsy tandrinesanareo volagna. Zony tsisy olo lampanjery boko tsisy olo tragno fagnahy. Fa za teto navy volagna Madagasikara nanjary biby olona bobely zegny raha misy eo, biby olona. Tsy ny vahoaka fa anareo ndraiky fitiavanareo sezy, ndraiky fitiavanareo fahefagna, ndraiky fitiavanareo lazany voninahitry, anka ny vahoaka mibaby tsy vidiny amy raha tsy hainareo. Za teto matetiky mivolagna mavandy koa mivolagna hoe misy mpagnampy politiky Madagasikara. Non, tsisy mpagnampy politiky Madagasikara. Misy mpagnano business Madagasikara, misy mpagnano raha tsy manjary Madagasikara. Ke ikoragnako jiaby zegny live-nakany any, live général. Tsisy hoe kagnavagna aty areny iny, non. Fa trop fa tsy hita eky mot agnatin'ny encyclopédie même agnatin'ny dictionnaire hoe ino azo volagny amy raha ataonareo tsy manjary a Madagasikara. Tsy ny viavy, tsy ny lehilahy, tsy ny zokiolona, tsy ny ray aman-dreny, jiaby mira. Aviako ny volagna tandraraiky hoe anareo ny kely antsy ny vahoaka idirany Mahamay. Aloha indramitsika irany Zokilah Francisco ty, andesitsika andiniky mazava tsisy agnampigna volagna ira igny. Tsisy olo nagniry hijaly, tsisy olo nagniry ho ratsy mandrakizay. Fa matoa tsika ny fanerasera, nagnavatra, nagnatsimo, nagnandrefa, nanignana. Aroy karazany. Zotsy le fandiananao miala tanànanao ke zany nde amy tanàna raiky aty hoe zany dilefa, non. Atsika tompony magnadiso heritreritrintsika. Ny fandianagna vacances, ny fandianagna voyage, ny fialanao gauche mandeha droite dia ny
changement de culture. Zegny ny tegna izy aminany, changement de culture. Eo koa le hoe ray fiboahany ray aman-dreny, fa izy mbola changement de culture agnarany, fôtony ino? Maro ny Amerikanina mandeha mipetraka an'Afrika, maro ny Européanina mandeha mipetraka Azia, maro ny Australianina mandeha mipetraka en Europe. 5 continents reo misy ny atao hoe changement de culture. Donc agnatin'ny changement de culture io maro raha ndesiny zo, vraiment maro. Ao ny fikarohana, ao ny fitadiavagna tsy andregna aly, tsy andregna matragna ozy hira teo igny, ao ny mba hampanjary, ao ny fahaizanao hoe fomban-dry fulany andafore agny kony, tsy miragna amin'ny fomban-dry fulany baka an-tany Beato e. Fa ny raha misy amitsika zanak'olombelogno natao tsy hay hoe ilaigna le culture. Zony hoe culture tsy le fomban-drazagna fo hoe. Ary io tsy fahaizana culture io indrindra ny mamotiky, mandrobaka ary androbatana amotehana ny éducation amitsika Madagasikara eto. Robatiny éducation baka nino? Baka vahoaka bato. Fa ndreo ndraiky zanakandreo alefandreo, vadindreo ahondragnandreo, mémoire deuxième bureau ahondragnandreo. Akory no ataotsika e mba ho tonga lafatra? Ny tonga lafatra tsary nisy, mais ny tsy fagnajagna agnatin'le culture nahavy ny manam-pahaizana nagnapetraka le hoe droit de l'homme ny tsy asiatsika foto. Atsika ny tanàna eto a Madagasikara volaniko zegny, atsika zaraiky azoko volagniny zegny, atsika zaraiky mbola tsy magnaja io ary mandiandia io droit de l'homme. Ameko exemple atsika jiaby, za, anao, izy, anareo, atsika jiaby mahita raha zegny, fa tsy asiagny mpagnano politiky hajany droit de l'homme. Nefa atsika Madagasikara ene ny lingilingy nidriky ny nandeha signer contrat ny droit de l'homme ta Genève. Fa za masaky mivolagna aitsia za koa diso olombelon karaha anareo, fa tagnatin'ny 25 ans nandeha taty tegna ny potehiny diadiavigny amitsika eto ny droit de l'homme, tsy asiagna hajany olombelogno. Nde tsika olombelogno fo tsy asian'ny mpagnano politiky hajany, ke intsaka iky biby normal, ro magnondragna biby jiaby io andeha alefandreo à l'extérieur, tsy fasiagna hajany nature zegny. Or ny fanagnatsika raha jiaby io tsy iragnatsika amy firenena sasany, igny le hoe culture, fa tsy le fomban-drazagna rombo ty, rombo ariky, saligy andoha, ao bebety andoha, tsy agny. Io fanagnatsika renatsika io fa culture manoka mampiavaka atsika. Nefa zo potehindry zala
anaovandreo velo-tegna fitadiavana amilomandreo tokantrano fianakaviagna vady aman-janaka. Atsika boko volagna hoe angetahetagna blaka. Non. 25 ans volanko. Tsy haiko mba mizava karaha za koa nareo fa zany konty fa 25 ans zay potiky tanteraka atsika. Ny potehiny fa tsy hoe potiky. Raha potiky zay boka mety kabaron-dragnahary fa tsika ny potehiny, ny ropatiny. Ireo ny kely antsy atsika ny azony mahamay. Raha jiaby mandalo amitsika ao zala raha tsary nisy. Ndre tsika ny mbola nanjanahany vazaha, mbola nanjanahany anglisy talohan'ny vazaha, raha tsary nisy tamy fiaignany zanaka malagasy, raha tsary nisy tamy malagasy, tsaboindreo, kriendreo, ataondreo hevitry aviany adi-poko. Ny vahoaka malagasy ane na e bado ara na badoegna ara mbola magnaja le fiavagnany. Fa atsika koa nagnano karaha ry jirany ry moanjany, ry mafilany africain karaha atsika reo fa ela atsika misy famony faty. Ary atsika io koa mitohira karaha io. Moavy karaha raha avatsika africain reo ny atsika ifamony faty. Fotony nini? Mavandy. Zazo occupé volagna zegny. Mavandy. Koa tagnatin'ny 25 ans zay. Tsisy mpagnano politique io ke hitsinjo Madagasikara androso. Mavandy. Mitsangana eto mivolagna eto. Arengatako. Tsisy. Ary tagnatin'io 5 taogno aviako mivolagna 25 ans atsika napijaligna napadoegna ziska mirazagna atsika tsy asiagna fotony amy sababon'ity club 48 ty. Tsy nianiko nisy any club 48 io ny tegna magnapotiky Madagasikara. Io club 48. Io ny fitaovagna matériel andesindreo agnapotendreo Madagasikara. Io club 48. Ary reo jiaby hitatsika ny fotoagna zio io. Oh, za mitia Madagasikara. Oh, za tsy mandrialigny. Oh, karaha ty. Oh, zegny hoe. Oh, à gauche. Oh, à droite. Non. Basy anareo ndraiky vandinareo. Zo olombelogno, ndre biby, ndre kakazo maniry io, samy misy politiky nany. Fa nareo tsy politiky, hitsinjo vahoaka de vrai. Fa ny hamono vahoaka de vrai. Zava éducation. Atsika taloha, koa resaka éducation zegny taloha, ro jirantsika voisintsika bro, ry cousintsika bro, La Réunion, Mayotte, Maurice, Seychelles, même Afrique. Mandeha mianatra amitsika ao. Ary maro ny tafiboaka baka amitsika ao. Loso olo manamboninahitra amindreo any. Fa atsika tompony vitavitegny, latsalatsaigny, diadiavigny, razagna tsy asiagna fotony. Izony e ndre tsy razagna anao ajà, ndre tsy razagna anaka ajaiko, ndre tsy razagna anany ajeny.
fa anareo mpagnano politiky mivolagna hoe fa mamirapiratra mandroso Madagasikara ceci cela gauche à droite anareo ny tegna micrie iboany atipoko tsy ny vahoaka ny magnaboaka atipoko fa anareo baka amy fitondragnanareo ny fandimby teo za tsy volagna raiky ty za raiky fa baka an'le ny fandimby teo no ny araiky ty bado tsisy amizay raha heny non tsy le continuité de l'état raha tsara ataony fa continuité de l'état et copie de l'état qui est avant idirany agnapotegna vahoaka zegny ny raha misy normal anareo amy gouvernement anareo amin'ny députain tsy haiko sénatin jusqu'anareo amin'ny administrateur civil ary jusqu'amy fonkontany isak'olo magnano izy tompony isak'olo magnano lalagnanany isak'olo magnano zay raha tiany atao fa ny vahoaka madiniky afodinareo vava menasenareo gadigadregna amorognana dossier famorognana dossier mampandroso magnontany anareo za famorognanareo dossier olo mampandroso fanamboramboranareo olo ary gauche à droite reny mampandroso tsy haiko question-naka apetrako kanefa ndraiky le mibaribary itaboky itapirenena ary fantatry n'izao tontolo zao fa magnapotiky atsika Madagasikara eto magnapotiky atsika malagasy tsy sambory tsy ataon'ino fa ambela dahoara fôtiny azovy cousin cousine voisine voisin ino nambarako teto tandrareka mpagnano politiky tsika Madagasikara magnano boka manesy agn'omby ny magnara-dalagna ndraiky riatin'ireo kibay zay mpagnano politiky tsika Madagasikara magnano boka manesy agn'omby ny magnara-dalagna avao ny kibay ny mivolagna ny marigny sambory ny magnaboaka ny marigny amorognana dossier non zahava volaniko nde pays sasasasany tafaratsika lavitry fa losy lavitry nandelitra atsika raha tsara misy amitsika akory ataon'izao tontolo zao tsy gaga aieky anao zala mitondra anao masaky magnavolagna fa hoe zay zony eto zay magnaratiany atao zay fampandrosoana magaga fampandrosoana anareo zalahy tegna magaga izy eo koa ny resaka éducation nanjary ino koisinanty bavy miegna ampitoerana azonao kontegna tsy haiko mandeha l'école maro raha fognosiny tsy haiko tsy mandeha l'école izo ty tsy fanagnana pesosy voalohany tsy finanankanigny ara-dalagna faharoe
tsy fizahavagna ara-dalàgna ny santé na ny fahasalamam-bahoaka. Fahatelo, etc etc etc. Karakory ataonareo fa hoe androso Madagasikara amirapiratra. Aieky 25 ans za nisy teo. Na indro talohan'e nagnanика zay avy eo tsy azy mbo agnano koa. Non, aza atao karaha zegny. Aza atao karaha zegny. Nagnino filany losa mpanarivo ke za losa maskiny. Aza tsy maintsy magnano koa. Aza atao karaha zegny. Tsy karaha rizikinao ane tsy rizikinakay. Raha nosehanao tsy nisehako. Atsika manompo olo araiky fo Zagnahary. Atsika mangataka tana araiky fo raza. Fa ninao tsy naka tsy ninao. Ary io toetsaigny ratsy amitsika gasy io ny tegna tsy mampandroso atsika rangoela le hoe magnano kakazo atsika ke araiky ngoa iny tsy maintsy atoritiko fa karakory manavena agnabo agny. No mijotsoa za ma ajojo magnano kely avy agnabonabo ajojo. Zegny toetsaignytsika zegny. Tsisy ke hoe amin'ny haky tamin'ny hatsaragna na viany zalary amin'ny plasy misy izy ary hoe ke za mba mitana aza la za me karakory manavianao agny. Ary le agnontaniagna koa ndraikindraiky mamôriky le agnontany tsy avy karaha izy koa baka. Ino amizay misy mifamôriky mifamono normal. Zandroko mialatsigny Terry Libertos mivola setoany tegna tompony setoany fa tsisy agnabony donia fa olombelogno zao setoany. Anao mahita tany andemonogna havanao vola hely tokony ataonao bazary amy lomanao tokantragnonao igny andesinao mitety moasy. Akory mataonao androso? Akory ataotsika androso? Ary atsika koa miza ro moasy aby ro. Za boka moasy. Ro io karaha polisy ndraiky zandary ndraiky maramila. Karaha menuisier. Anareo ndraiky nahita menuisier misy meuble an-tragno. Anareo ndraiky nahita cordonnier sy kiraro tsara. Anareo ndraiky nahita polisy na zandary na maramila velogno amin'ny haky alahelo. Fotony iny mila hitsiritry namagna fo. Magnano kongomantsy mihina roe le maty magnano Dracula mandravagna leon'olo. Zegny raha misy amitsika Madagasikara. Ke za tsy magnametsiny ry zalaho amy gouvernement koa magnaratsy fatao. Fotony baiko baka agnabo. Anao nataoko io ministra. Anao navy io ministra ndia asa ho anaka fa tsy ndia asa ho an'ny vahoaka. Zegny raha misy ao. Aza vandesagna ary aza mifamatra. Karaha zegny koa les oppositions amitsika ao. Ro volana ro opposition 25 ans 16 ans
ny magnaratsy fatao, opposition tsy volagna, opposition tsy mitsanga, opposition tsy sinino. Anareo koa vola hoe nareo opposition. Non. Ry sasan'izay baka andeha noratra andeha amin'ny Amnesty, andeha noratra andeha amin'ny Nations Unies. Za tsy nky nahita valiny. Za tsy nky nahita hoe Amnesty nitsanga sa Nations Unies nitsanga amin'ny raha mahazo atsika ao. Normal ro volagna nareo tompony tsy fagnaraka ke zay mijery vangoa ao fa nareo. Aiza le mot fiavagnana mampiavaka atsika ia? Losa ia, natoa ia, nariagna Jangoany. Azafady zala. Azafady. Anka normal amin'ny fotoagna io ino raha misy? Matsapa marary vahoaka. Voa moraly, voa physique. Ro tsisy azondreo atao. Ary torogninareo. Parce que nareo zonio zay heny mitondra zay me raha ataony atao. Zegny fitezagna vahoaka. Aleo baka tandrignesantsika volagna papa tsy mikoafy araiky igny. Atsika jiaby fa samy naringitry igny. Fa ampitandrinesako atsika jiaby ndraiky hoe tandrignesanareo tsara. Anareo baka nitokiky ny tandrignitry raha volagnin'ny papa igny misy raha maro mety alaigna agnatiny. Mampandiniky. Nandesiny amin'ny fomba simple nagnazavany raha jiaby. Fa marina raha volagnin'ny papa tsy mikoafy igny ay. Aleo baka tandrignesantsika atsika boko mipody eo. Ohatra, nanambady anao, niteraka tandrifolo, narinao vady amanjanakanao iny, nanambady vaiva anankiray anao tsy niteranao, nefa soratanao amin'ny ara-panjakana le vadinao tsy niteranao iny. Izy ny vadinao, le vadinao soratanao ara-panjakana sa le vadinao niteranao fitandrifolo. Ka safidina azy Madagasikara ty zany le renin-kany niterany fitandrifolo. Fa le français zany iny le renin-kany tsy niterany nisoratany amin'ny ara-panjakana. Ka izy eo zany ko amin'ny tsy mety zambojory very lalana. Matsindambo anavay. Very lalana izy matsindambo anavay zany izy amin'ny tsy mety agny. Ka zay raha ambarako ny sotra to tsy naretan'ny fomana izy to hoe lobony tsy tiavana izy to tsy tiavana izy io agny. Iko na zofidiko ny tsy namene 5% e. Marary amin'ny arena tany jutany amin'ny tany. Mavandy. Tsisy olo mavandivandy président Hitler, président Allemagne, les président farany mavandy teto ambony tany. Fa nazy lombolombo Hitler. Lombolombo Hitler. Za fa bisa tambony mamy tao. Misy oabolo jery ambony mamy zay mana zao. Alefa no jopony savy, tuzefa no jipandengy. Alefa no jipandenga, tuzefa no jipanany vato. Alefa no jipanany vato, tuzefa no président Hitler. Ary alefa no Hitler, tuzefa no jingai. Tena tsy sara manjara tangay. Ary iko mbola mitondra keo. Tsy akiketako e. Zegny izy. Hoe koatsaroanareo volagna nataony président Rajojo hoe mila mahay mavandy hozy izy mitondra ny appliquer ny application ny vandy. Karakory amizay mataony reto Pitra Waka pagnaradianao reto tsy avandy. Karakory amizay ataony reto Pitra Waka tsy agnano raha ataonao dia fanjaitry lalagna taritry. Kenao ka magnaratsy manjary président. Olonao reo ne magnaratsy manjary. Beko baka aminjovy. Baka aminao roe la. Ravatimanga, Rajoely. Ataoko telo ary. Za mabera Krisy. Tsay Christian. Anao ne tsay Christian lehibe ny gouvernement e. Nagnino anao? Ampatsaroviko volagna tsay Christian. Taminareo agnanangagna gouvernement nao tafarany teo. Misy tsy firy mily CV navy aminay eo. Mbola agnano triage zay ary mbola zahavagna ny olo
apetraka io fa tsy apetrapetraka fahatany. Nagnino anao niany manginitra ny resaka peo amy raha jiaby mandalo. Anao ne lehibe ny gouvernement e. Anao tsy arinesagna feo za mabe Krisy e. Tsy haiko. Asanao io voadoeky ny raha vatomanga, voadoeky ny raha joela tandrema. Anao koa mibegna vava io maty kopinda. Tsisy bismillah. Za mabera Krisy. Chef du gouvernement anao. Matoa raha jiaby regny miboaka baka aminareo amy gouvernement ao. Beko baka aminareo lehibe. Fa regny tsy miboaboaka ho azy karaha io. Ary ny olo tokony samboriny voalohany anareo lehibe. Ary anareo lehibe io ny tokony miala eo voalohany. Fa tsy le zalahy reto pitra hoaka katitanareo reto agnanaovanareo lettre fagnatsoana même pas 24 heures. Ary zay teto indrindra zay jeune MRFM ny volagna teto ary matetiky namohanao rajoel nagnambaranao za mabera Krisy Kristian hoe misy amindreo ministre nareo reo incroyable raha ataondreo an-tanàna agny. Ameko exemple vitsivitsy amy. Anareo boka nareo koa fa volagniny ataonareo hoe tsy tenareo olo. Nareo mila ngongam-pana. Tsisy olo andeha ngongagna anareo. Anareo tompy miongagna ho azy. Anareo samby anareo fa magnongagna anareo fa tsy zay vahoaka. Zay vahoaka koa ny fa mangigny. Zay fa mizaha. Zay zo mizaha Chaplin. Charlot. Tanareo film Charlot. Zay mizaha iny, zay mitokiky. Fa teto zay ny volagna nagnambara nanetra anareo isan'andro matsagna haligny marandraigny ahodiny dokotera. Ministre fulany koa zalahy magnarakara zegny agny hoe ministre ray ihany koa zalahy magnarakara zegny hoe andafre nitandrignesanareo zay vahoaka. Zay tsy député mbahoaka fa zay misolo vahoaka. Noho ny vahoaka tsy ambelanareo volagna. De alohan'ny vahoaka magnambara zay raha misy amindreo, raha mavoa reo, raha mampijaly reo, ary raha mampitomagny reo. Zay tsy ava izy niany amaray fa manetra anareo. Ke anareo koa fa tsy tetra, anareo tsy maintsy bomany amare amizay. Ohatra meko anao amizay volaniko chef de gouvernement malagasy. Za mabera Krisy Kristian. Manana ministre ny intérieur anao. Ministre ny intérieur, ministre ny antitany, lehibe ndreto chef district reto. Mafy raha ataondreo chef district reo antany nagnapitrahana izy agny. Ary zay teto navy nanetra, ary indrindra za. Matetiky za manetry Zandrila Paolo en tant qu'izy président ny administrateur civil. Zandry Paolo. Fianaragna nataonareo tamin'ny école ny administrateur civil tagny ma raha ataondreto chef district napetraka anareo reto. Nagname exemple za amin'ny Ambaribio ndraiky niany sakinareo misolo izy tsy sakinareo dozy parce que ilainareo izy, parce que izy même solelaka normal amizay kibognany be. Sakinareo nandika lalagna nagnano fifidianam-bahoaka hitapoky ity pirenena
ny fandreseny Zokla Jean-Luc merane Diego namoronanareo dosie nataonareo hevitry ary anao voalohany sefondra zegny za mabera Kristy tsy Kristian ny tsy fitiavanareo olo zay vahoaka amity izy non nataonareo raha jiaby ny aretenareo nino napetraka nareo olo tenareo apetrako aminareo fagnontaniagna vahoaka ny Diego ministre ny intérieur mba ino raha niova aminay Diego rango mipitrano tina Edmond io mba mbaraza par rapport raha nataony Zokla Jean-Luc mba ino raha hitako niova isaka marandraigny matsagna du 1er du mois jusqu'à fin du mois tonga nitsidiky ny PDS ny Antsiragnana ny fikambanagna fulany noho ny isiany fiaramiasa za tsy hitako ny fiaramiasa mba mbarazebaka aboze ko fitsidian'olo jiaby namagny PDS to zay Diego fa losy lavitra Toliara fa losy lavitra Tamatave province jiaby fa losy lavitra fa tsisy raha niova ino misy ady antrano tsy eny zegny président anao kaza mikoragna fédéral zegny amy tsay Kristian fa zegny tsy eny ndre tanàna nany avaratra any fo tsy voamboatrany atsika zao napetraka question fa napetrako te jigny tamy kamisa joma apetraka atsika zao question atsika jiaby samy mamaly amina aizanareo izy valia za nagnino ta madame Delarte ny volagna fa européenne amatsy vola na million amana milliard agnamboaragna RN6 ny roasinareo madamo igny tapaka Paul Mavavy nandeha le vola nefa Paul Mavavy niananareo ndi lingilingy agnamboatra pont fotony raha tsy manjary ataonareo jiaby fa hitam-bahoaka hitan'izao tontolo zao apetrako amizay le fagnontania mba mbaraze tsy Kristian vola baka iany de agnamboaranareo pont Mavavy io halatra baka iany de agnamboaranareo pont Mavavy na iny tsy sakinareo magnapetraka plaque maventy amin'ny entrée ndraiky sortie ery aezany vahoaka hoe fa ara-dalagna vola mipetraka io tant de milliards tant amizegny hoe baka amizegny hoe baka amizegny hoe ambarazebaka na iny tsy sakiny Ratsuela izy magnano fitetezagna jiaby magnano 8 kilometre tsy ako 100 kilometre tsy ako 2 kilometre lalagna atao inauguration tam de Touré Konda vola baka ia na iny tsy apetraka plaque zegny natao hoe ara-dalagna fitantagnana mazava aboa vahoaka le vola baka taia budget temps fa tsy hoe nagnamboatra lalagna zegny hoe izy vola tsy hainao baka ia mangalatra baka dikan'zegny mangalatra ko dikan'zegny ke nohony le fahaizanareo mpagnano politika Madagasikara velogno amin'ny alatra tsy voasitrikinareo amizay dalagna ataonareo mibaribary zo mambaranareo vahoaka malagasy za raiky main volagna matoa io affaire-ny avion io niboaka fa nambeasandreo fahelanareo aminazy io zany ka misy fanlancé zo joma za ko tsy ka misy joma za fanlancé raha io hoe potehinareo antanety vonenareo vahoaka potehinareo andranomasiny vonenareo mpanjono potehinareo arena kibontany ondrognanareo fanagna-pirenena mbo avy ko abakabaka eo za akory tsy herignandra niboaka tsy niherignandra niboaka abakabaka io fa eko ary fareko fa hitako resaka dossier io quelque part naviako ny volagna azy fa zay koa ny volagna zay tsy jiregna fotony zay vorondolo
firy ministra nitahiriny anareo teto. Nivolagna za teto aligny andra ny ouverture ny pesiny maloky, nivolagna za teto. Nalaelo rô mpanjony madiniky io amy faritra Akanjomborogny ziska anao mipaka anao faly resaka maloky. Nidirany ty ministry ny pes ty ndraiky gouverneur Tasianô. Or reto mpanjony madiniky reto nandeha nitrosa tamin'ny otivy. Nitandrignasanareo zegny Tsa Kristian, nizahavanareo zegny ministre i président Rajoelina. Non. Impiry za zok be eto mivolagna. Aseva boaka andro gouverneur reo 50 milliards azony gouverneur tsaraikaraiky. Détaillé bovao. Misy masaky magnaboaka? Tsisy. Anao seviny gouvernement masaky mivolagna? Tsy masaky. Rajoelina donation. Koa adalagna ataony Tasianô aminay faty diana. Ndray ziska mare za mikoragna raha ataony adalagna mampitomagny olo jiaby amy faty diana ao. Anareo donc vo ifoa. Mitaregny mitomagny mitretre vahoaka ny diana amy raha ataony zalaty. Za tsy mivolagna za tsy tia Tasianô. Non, fa le toetra ataony tsy mamango. Miambigna anareo misy raha maventy mipoko aminay diana, io anareo voatetragna doso izy. Fatara au Bessima. Sady anareo ne toujours en retard. Tsy haiko na le logiciel nareo tsy à jour na bug, fa anareo ne toujours en retard. Ya. Nivolagna zay teto. Vahoaka madiniky za lamba mangala le tonnage ny ton baka PFOI mba milomandrota. Idirandry Jocelyne raha io, idirandry Tasianô raha io. Non, ministre mpesy ara tsy mivolagna. Normal ro mandeha magnano ouverture mpesy, mpanjony madiniky menacenareo. Normal. Tantany bendrefa. Nikaiky pêcheur madiniky regny nikaiky zazo occupé kailo. Tomagny nalaelo. Vady amanjanoko androny tomagny nalaelo. Nivolanko teto raha zegny. Noho nino? Fitiavanareo pesosy fitiavantegna nandeha nampidirinareo reo bateau. Tsy haiko firy metre pesy étranger aby reo. Tsisy raha tsy ramasigna. Na bako ministre mpe. Reo ne aravoaramaso ni aratondreo. Anao magnaramaso bateau jiaby mipeso. Monsieur le ministre de pêche. Asa fandesagna vahoaka. Voa menasindreo pêcheur maventy io. Pêcheur madiniky ny atany be. Mandraky ty niany. Mbola mandeha raha zegny. Nareo nitsanga. Nareo tsy nitsanga. Fotony ino? Nareo mikontiny raha mitrika posy nareo. Niana amizay nareo magnasary lany fagnahy amy raha mandalo BC 577. Complice nareo jiaby io B777 io. Boeing 10 io. Tsy nandeha raha io koa tsy baiko baka aminareo agnaby to. Miala tsy afaka Tsay Christian ndraiky Rajoelina. Izy no moaly. Naboaka ny azovy. Trump baka. Tafidrika agnatin'ny firenena 30. Tsy mahazo visa mandeha États-Unis ny malagasy. Zegny raha tianareo. Ary zay nangala visa tagnatin'ny lalagna androny boaka naboakan'ny Trump io. Mody. Zegny raha tianareo. Ravoravo anareo zio. Zegny le nambarako tamin'ny volontariny. Toetsaigny ratsy tsika malagasy io iala ova. Nareo fa tsy segnatra zara. Nareo koa tsy segnatra. Matetiky za eto mivola. Nareo fa tsy segnatra amy fitombena. Impiry zay teto ny vola.
Tsay Christian, lehibe ny gouvernement. Jusqu'à président ny mialatsigna aminao ray aman-dreny manona agnaranao tsy firaigna. Jusqu'à président ny MMM, ex-ministre taloha, ajo nagnaboaka hoe taratasy io no sy ranja, no sy mitsio, no sy sakate io tsisy raha mety atsangana eo napetraka ny lalàna ny UNESCO. No tsy nijirenareo fôtiny naina raha tsy haiko naina tsy haiko azovy tekabijany eo. No mila dikavinareo poetinareo le lalàna jusqu'à amin'ny UNESCO mbola ambanibaninareo. Oh, raha koa fa iresa-pirenena, iresa-pirenena afantsika. Za teto ny volagna, za mbola journaliste, za journaliste naman'ny UNESCO. UNESCO, angap, ONU, mifaty diana nandeha tamindreo nosy telo reo nagnapetraka le lalàna maha il protégereo io. Non, dikavinareo, diadiavinareo parce que fitiavategnanareo, ministrinareo aménagement territoire mandika lalàna. Izo tsy sakinareo volagny miambigny misy raha ampoko famony faty io nareo agnadosinay tekabitsa. Vola 55 milliards nalainy taminy KNAPS nandeha ia. Tsy sakinareo takigna aminazy. Ataova arrestation izy. Aia vola 55 milliards tamin'izy maire Antananarivo. Madame vadiny Ravatomanga 25 milliards nalainy taminy KNAPS nataony aia tsy apodiny. Ireo karaha-pagnarivoky 25 milliards tsy voampodinireo. Azafady fatoro raha ataonareo salahy. Zay efa hempaka baraka. Anareo ny kely antsy vahoaka azony mahame tsy mamango aminakazy igny. Voalohany fitondragna nisy le plus con que con comme tu dis Rajoel, fitondragna andesinao. Matoa fitondragna andesinao reo barara tsy mafetegna. Le compétence tsisy aminao président. Nimora zay fa magnamenao solution eky zo io. Dernier bala solution mene anao. Miala fa mafy raha ho avy io. Atsika mikoragna azy eo ry vahoaka malagasy. Ny mpagnano lalàna resaka anabakabaka idy ary agnano fitsaragna raha io. Eto atsika raha iboaka. Eto atsika za raha iboaka. Déjà porque izy volaniko zay fa 30 pays africains ndraiky quelques pays sasany fa tsy mahazo mangala visa mandeha États-Unis agnatin'izay Madagasikara. Zay raha tianareo. Potehinareo fiagnam-bahoaka. Anareo ne mety milefa Dubai, Arabie Saoudite, en Europe fa vahoaka andeha nde vahoaka mandeha Mayotte ely io. Ampodiny la France amitsika io mbola andeha angalanareo 50 milliards, 50 millions koa par tête. Asla raha nagnino loatra. Matoa vahoaka nilefa tsy fahaizanareo mitondra. Empaka tofoko vahoaka. Nagnino taloha vahoaka tsy nilefa. Teo Tsiragnana, teo Ratsiraka, teo Ratsimandrava, teo Zafalbert, nagnino vahoaka tsy nilefa. Fa nareo na vahoaka komasy milefa. Tsy fahaizanareo. Ke miala président. Za teto, za mihitsy ndro nivolagna teto taminao Rajoel. Hoe mbo iro généraux napetrakanao grade du salon reo ny amonanao. Eto adianao amizah zegny. Mbo faty ratsy ataondronao io, lombolombo ny fatinao ataondro raha tsy mandrava Tambojatovy ambony. Paix à son âme. Azafady mialatsiny amin'ny fianakaviana. Mbo zegny raha ataondronao io. Tsy vahoaka andeha amonanao Rajoel fa reo généraux colonel tsy haiko lohany ndraiky vodiny aby reo. Reo ny amonanao boko mba amonanao ratsy. Eko aminao miala. Conseil. Fa maromaro zay nagnamenao conseil miala zegny.
fa raha olo diny ry azovy Peter Wakaty Janirina regny moa misy raha endreo business ndreo tsao tsy mandeha varotro tany tsao tsy voaka bokandreo zegny raha endreo anao amizay presidendreo président aza mandeha zay fa manaova mandat magnaraka koa ndao ara bravo ndana olo maty toujours maro ampilanja président fa lazandisinao ratsy bakao zava dada zafy paix à son âme fa tsy nitianareo izy bon izy tompo miala izy tsy nankany izy tsy niady izy tsy narignesa-peo oke za miala ozy ahena rozy io ndre raha tsara napetrany tsy asianareo foto demokrasia azovy aminareo zao io manjaka ary mampanjaka ny demokrasia Madagasikara tsisy de diavinareo ray aman-dreny tsy asianareo foto ny dikan'izegny resaka aménagement territoire koragniziko igny ministre Naina nareo mbola tsy metsiky matetiky zay teto indrindra fa za mivolagna io ministre Olivier tsy Olivier ny énergie hydro fa Olivier ny ministre mine tsy eny asanany tsy compétent izy fa bekonareo izy pindenareo izy anaka magnaratsy fatao mikapokapoko amizay resaka mine zay fa nivolagna teto ary maro zay teto nivolagna grave raha ataonareo ve maro io azovy nisy nitsangana anareo teto nisy nasaky nivolagna anareo teto anareo fitondragna parce que raha vatomanga magnanzo tout va bien fa zigny koa zoko be na zandrila Joakim na zokila Ndaoma fa nahitanareo dossier fa ben tary fa zigny raha vatomanga avozonareo parce que mpamatsy ary mpamelogno anareo agnatin'ny club 48 aleonareo lavitra maharegny mahita vahoaka fa marary amin'ny faritry magnodidigny raha io ray aman-dreny mpianatra fa misy mivola marary misy olo marary ny zo tsy blé tsy eau de javel tsy vaolainy tsisy raha ataonareo banjainareo parce que membre vatomanga club 48 tout va bien ko maty alivy normal nareo tsy nijery tsy niasa loha tamiregny faty marobe ny datora ndraiky beladonna anareo igny mbola vandy koa andesinareo ny vahoaka mon dieu zay eny mitaky ko madio no ministre fahasalamagna professeur Salon io aboa eto affiché eto résultat ny volagninao natao ta ivelany fa hoe datora ndraiky beladonna nagnapoizigna raha igny azalahy hitanareo plante jiaby io misy famille nazy io karaha tsika olombelogno manataranaka karaha io koa ataony plante io misy ny mamolo misy ny mamelo ary le ny mamolo tsisy amitsika agny fa ny Europe aza patoegna vahoaka datora io ne maro aody atao aminany omitsika zo aodiny fio aodiny tenda ary zo misy araiky aminany io atao kabaka agnamany sauvage kaniana anareo nde mavandy aboaha professeur Zélé si tu es vraiment médecin mahatsapa fa marary
maty zanaka karaha tonty reto ray aman-dreny alapotry ny alapofondro amy rano babendro reto aboary résultat anao ny volana fa a laboratoire efitra affiché io na ino anareo lerany magnano conseil des ministres affiché nareo ndray raha tsisy dikany fa magnino araiky ty misy dikany amy vahoaka tsy sakinareo affiché affiché zay ndray tsy nandeha lekôly fa zay mahay mamaky zay ndray tsisy famaky zay misy stylo mahay manoratra fa zay kazabadoina anareo nefa fa hita fa tsy tafiboaka anareo raha ty nipodiananareo io ne andeha hagnano business andeha andafy Madagasikary ary fa nalafonareo baseky zay miala rajoelina zala non conseil vrai mbarako anao zegny rajoelina nianja manognona anaranao hoe monsieur le président andry nirina rajoelina midémissioniava mialanao fa basiky zay 16 ans mangidigidy tsisy raha nanjary baraka jusqu'à iresa-pirenena baraka zay jiaby fa mipalapala satadiavinao za amilay veto ipalapala amizay aizanao fa malagasy na palapalanao o zala mba magnanao fa jerin'olobenga raha ataonareo ndraiky raha vatomanga mahempaka olo tofoko olo anareo meritry maravoravo olo amy raha ataonareo io ino raha misy amy fotoagna zao ry vahoaka malagasy raha misy amy fotoagna zao mbarako anareo hoe fa maro amireo député reo commence mivadiky mandeha amin'ny FF AFF ndreo ny raha vatomanga fa presque voty pesos fa commence miala ato mandeha mivadiky ary mampalahelo fa maromaro député sasany reniko amy vahoakany tamy misy reo efa zay igny fa zay fa tsy zay ko tsy olo ny TGV zay ko tsy olo ny Orange fa zay indépendant parce que fa nivadiky ary parce que voatendry marteau ho an'izay voatendry marteau nazahoagna place député niana amizay zany indépendant parce que fa maloto rano anao indépendant maloto foana o fa maro député magnaraha zegny o fa commence mitsaka ary amin'ny FF ary fotony agnategna fa FF andeha io tsy possible any karaha mbaranenareo vahoaka malagasy zay mety tsisy jiry zay mety foagna zay mety adala mariny fa zay ndraiky tsy inky nagnarisika ndray izy magnano zegny mitsangana tsika jiaby fédéralisme mitsangana tsika jiaby état fédéral mitsangana tsika jiaby mila ravagnintsika ty club 48 chez Toanty iro ndray misy vola tsika vahoaka nizy ahodikodognondreo io vola maloto ahodikodognondreo io amy club 48 io tamy joma koa tsika misy ziny na tamy mbiagna zany an'ilay farany igny tineny za teto nivolagna raha misy amin'ny Ambaribe io resaka Green Madaland io tsy société wala compagnie ny vahiny fa associé miaraka amy vahiny Corse agnatiny io hoatsika mipetraka amy France ndray mipetraka ivelan'ny France mety mahay hoe aia capitalin'ny cocaïne ndraiky fagnanaovagna affaire ny drogue en France Corse au champion resaka affaire ny drogue ndraiky cocaïne
akorsy ke agnatiny associeny ty Green Madalon ty Corse telo lahy kegla mafia tsisy hevitry na ity sakina Rosambory parce que associé ndraiky Ravatomanga ary zanaka Nosfaly mialatsiny za olo baka Nosfaly koa olobeko baka Nosfaly koa zanaka Nosfaly masaky mitsangagna nampidiragna ty Green Madalon ty Ambariobe mialatsiny aminao fa za koa zalahy nanogny agnaranao fa ela za nagnambaranao za koa nagnaboaka dossiernao en détail eto zanaka Nosfaly mahogo zay mahery mbo tsaronao fa katakata masaka malemy agnatiny raha ty nampidiky izy ty amitsika Ambariobe ao zanaka Nosfaly araiky zay donc ianareo zao voly tiako volagny ary io zanaka Nosfaly io tsy sakindro adoso en place misy zao parce que magnodikodigny pesosiny Ambariobe tsy sakiny Rasimbelo ministre amin'ny finance magnadoso izy amin'ny Ambariobe io ora affaire maloto tsy fatao ambony tany ataony zalahy ty aminay io ary baka ao amy service contribution ao amy fiscaly ao Ambariobe ao iboahany reto Corse miaraka amy Ravatomanga Leongo Rajoel manjakanjaka mandravatan'olo mangala l'hotelin'olo ino antony azaveko amy vahoaka ravendreo alendreo tanin'olo amorognandreo dossier karaha nataondreo tamin'ny hôtel Colbert Tatanarivo resaka fiscaly ino amizay raha misy zegny l'hôtel tadiavindreo alegna sakindreo idira agnanaovandreo zao amitsika Ambariobe eo alendreo même hôtel 2 étoiles idirandreo naovandreo raha io le atao amy contribution dira io tsy nagnefa fiscaly io tsy nagnefa zegny hoe mba ino ma fiscaly ny feny Ravatomanga mba boazay ambarazay mba ino fiscaly ny feny zanaka Rajoel nanangagna tsy haiko nino Arena Production aboazay koa nareo madio mariny non tsy sakinareo boaka zegny raha misy amitsika Ambariobe zay ino amizay objectifndreo raviravendreo tany ma Bellevue tantsarana reto Corse telo reto nanjary nanangagna nampibiagna agent mobilier Ambariobe lebendreo Anthony Corse de ro amizay mila ampibiagna vol direct io Qatarandreo ty Emiratindreo ty andeha Ambariobe fotony ino le client bakagny zegny direct amy l'hôtel tadiavindreo legna aby reto atsika nino amizay atsika vahoaka amizay io donakaso angetaitagna bolaka zegny raha misy Ambariobe aboakako eto zegny zay fa matra ty volagna fa tsy marigny zegny bo aminaka eto mamalia eto fa zegny raha misy ao Green Madalon ty Corse associé miaraka amy Ravatomanga mitsangana vahoaka an'Ambariobe zay raha mbarako anareo sanandra normaly amizay amitsika ao nanjary aksin'ny Jamala aksin'ny cocaïne parce que les spécialistes njo Corse reto amitsika ao atsika zao magnontany nandeha affaire en cocaïne tsy nandry koragno nandry koragno nisy masaky ny vola tsisy masaky ny vola or le oana andesigny Tananarivo fa tsy ro jiaby regny fa tsy fa niboaka faravagna tsena ro jiaby tamy cocaïne igny
O fa tsisy olo migadra zay aferany cocaïne fa nefa igny page hafa koa io casino nagnasary mibiabiafy nagnanaova tam de Touré Kunda Palmbitso kosy reo tompinzo miaraka amy Léon tompiny eo aboaka hone Dios zay ndre pedivonareo fa zay tsy miady vola maloto nambarako anareo teto vola pesaindreo a Madagasikara o vola maloto tiako raha ataony Trump io ary tiako ataony agent pitsikilo resaka gn'abakabaka ty amy raha ataonareo ndraiky Boeing 10 000 eto atsika mizabaka andeha ngatra 4 tonnes de volamena koa nareo ndraiky 4 tonnes de fasimento koa andeha menareo Trump nde ariagna nagnano Trump fa tsy hainy ataony izy miasa loha aminareo It's karaha Macron riberibenareo Trump tsy andevitra aminareo tsy trompe vahoaka mihitsy ndre trompe agnarany tsy trompe vahoaka fa eto atsika miampy baka andeha eo koa nareo zao de ny raha mbola tsy ratsy aminareo monsieur le premier ministre Atsay Christian président Rajoelina midémissionné avy zandroko abe midémissionné avy anareo ratsy matikopinda io tsisy asin-drazana matikopinda zava raha mandalo toliara anareo tsisy aina hatrampagnahy Zandrila Elia président Notrikaf ataonareo sambo dokitra izy koa tsy nitariky vahoaka nandeha amy lalabe olo mitariky vahoaka amy lalabe boka tsy tianareo izy ane tsy nitariky olo nandeha amy lalabe izy tsy nandeha nitariky olo nandeha tamin'ino basy toliara fa izy nikoragna amy vahoaka anany normal logique zegny karaha ataoko za mikoragna amy vahoaka any Ambariobe vahoaka any Diego vahoaka any Diana fotony tanàna anaka tiako antaky za fédéralisme ary zegny objectifnay amin'ny MRFM mouvement révolutionnaire fédéralisme de Madagascar ialany amy toetra tsy manjary malotonareo club 48 ty fotony zay nitarimin'olo be taloha regny tamy fomba tsara tamy fomba mendriky honneur reharehanay teza nataondreo zay matoa zay navy amy place misy zay e pourquoi niany zay tsy agnaboaka vahoaka migejenareo agnatin'ny jaly aboakanay ny marigny zay tsy matanty mamalia amy Facebook eto na amy réseaux sociaux eto tsisy olo tapenagna vava na raha Vatomanga na Rajoelina tiako na Zovy tsisy manampim-bava atsika eto na Atsay Christian tsy sakinareo mivolagna ferany sambony any AW sakinareo tsy sakinareo aia le zalahy moustache Charlot igny ataoko Charlot boka agnaranany fa za tsy mahay agnaranazy ary ministre filaminam-bahoaka anao zao masaky mivolagna monsieur le ministre sécurité publique fa milamigny ny vahoaka zay ndray tsy niantra raha amy médecine zay ndray tsy docteur na professeur du salon zay mba nagnambaragna ary mba mahay mamaky ny marigny fa anao ministre sécurité publique asegna mivolagna raha tsy tokony volagny mivolagna azafady zokla
anao tsy ministre ny sécurité publique fa ministre ny Ravatomanga ndraiky Rajoelina ary ny gouvernement point barre basta. Anao koa ministre ny sécurité publique, io raha misy avoe maro tokony tsangananareo kotika koty stop ary adosoa. Io raha ataonareo ia Bastoliary io stop adosoa. Io raha ataonareo amin'ny Ambaribeo io stop adosoa. Fa matoa tsy sakinao en tant que anao ministre de sécurité publique complice miaraka amindreo koa anao avopeko karaha ministre igny nadosiny moaly igny. Asa zao koa ministre adosinareo magnaraka parce que iambiny koa tsika iny koa affaire boakanareo magnaraka. Mampalahelo le toetsaigny. Maromaro volaniko ary atsika jiaby mba maromaro koa tsika nahita président fandimby nitondra atsika teo fa araiky ty izy volahiny papa igny sindra mifanojy amin'ny Hitler tsy karaha fanojy amin'ny gaty io izy. Maro koa volagna dada tsy mikoafy igny. Tsisy pare zandry na député na sénateur na gouverneur tsy ako ny administration civile sy ny sisa tsisy raha pare. Même président Fokontany, même délégué président Fokontany zay mba misy valeur fa délégué zay tsisy valeur. Délégué mibeko administrateur civil incroyable. Nambarako teto ministre ny intérieur ndao anao mijotso ambary be fa tragnony adjoint préfet andeha atao l'église. Vous êtes malade. Zay raha misy amin'ny Ambaribeo ary le administration reto délégué reto tompondraha zegny aminay eo tsy sakinareo tsangana parce que stringiny soutien micommande anareo. Ratsy ane raha ataonareo zay Ambaribeo fa mbola hivaly aminareo izy ndray tsy niantry ambare nambaranira teo igny. Zay ne mbo avy anareo mihevitra zay doko eto zay mbo avy. Atsika kaza mifagnambanimbany zalahy. Zegny avienay ampidiriko amle resaka MRFM. Avienay amin'ny MRFM mivola le seul avitatsika mitondra Madagasikara io ampila minagna ampiadagnana ampiavagnana fédéral état. Fôtony maventy loatra Madagasikara io tsy leo cerveau-n'olo araiky ary indrindrandrindra tsy anagnany Rajoelina compétence hitondra Madagasikara zegny. Mialatsiny aminao président tsy za malaigny anao fa hita miparibary agnatin'ny 16 ans tsisy raha pare tagnatin'ny 25 ans aroe lahy nifandimby teo tsisy raha pare. Apitra état fédéral itondrasanay budget provinciaux point barre basta. Samy miala vositra lika ty zama. Aieky niany anao asimikely fa mare anao asimibe. Ry asimikely regny magnadio maximum raha tsy manjary maloto fahita fa tsy aminany resaka sambo AW. Ino maplace ny asimikely? Pangalabato, irakiraka, planton. Mialatsiny aminao zandry asimikely. Atsika samy mbaka mazonga boko atsika fankaheta mazonga teo. Tsy anao mitsy ampianatra za politique. Fa raha nataonareo sambo tsy marigny. Misy raha tsy mazava asimikely. Aza magnadio tegna nareo fa maloto. Fa fanjakagna nareo ke nareo tsy masaky hitsangana mitsaha fandeha ty sambo ty.
fa mibaribary naboaka andray aman-dreny tompon-janaka regny hoe ty vokaly gouverneur any Majunga zay tsy vokaly fa zay tsy zay message ke izy koa izy message nagnino tsy niacceptenareo ataotsika raha message gouverneur Mouktar ataotsika message nagnino tsy niacceptenareo tellement nareo fa zatra vandy nampianariny raha Jojo vandy de mavandy mampalahelo zalahy mampalahelo aza ampiadivigny an-tragno ny vahoaka malagasy anareo ny miady an-tragno fa tsy ny vahoaka malagasy anareo club 48 ny miady an-tragno fa tsy ny vahoaka malagasy zay vahoaka mbola mitana ary mbola loaviny an-tampondoha le teny hoe fiavagnana io tsisy mo mandilitra io eran'izao tontolo zao ndray manam-pahaizana resaka letra o resaka tsy haiko nino tseniky nahita nahasolo mo fiavagnana asa to karaha zegny kabary zalahy asa to karaha zegny kabary anareo miala io fa tsy nanjary raha nataonareo rango zay ziska niany baseky anareo koa fa tsy mpagnarivo mandrakizay 16 ans zay fa mampiegna anareo mandrakizay fa aza to karaha io vahoaka magnino vahoaka ataonareo karaha io zay fa ponginareo zay fa mipalapala eran'izao tontolo zao fa maefa malagasy fa mipalapala miala amizay nareo fa tsy eo nareo mandany vola fitetezam-paritry ino filan-kevitry ny ministra za tsy eniky nahita ndray an'Israely la guerre isan'andro io za tsy eniky nahita ke hoe nisy fivorian'ny gouvernement isan'andro ao tsy eniky hitako tsy eniky reniko ndray Trump américain firenena matanjaka be io tsary nagnano conseil des ministres par semaine zegny koatsy anareo parce que nareo bato aza robatigny zalahy niasigny ne malagasy matoa zay zandrinareo zanakanareo asidinareo cousinareo cousinenareo cousininy cousine agnatin'ny membre ny MRFM mitsangana niany ary masaky mitsangana magnetina atsika malagasy ho tonga saigny tongava saigny aza magneky ribiribe ndeto club 48 sy ny forongony reto iambigny baka atsika ko sakindrogna boka hoe vola baka ia vola anjovy agnamboaragna pont Mahavavy ndraiky pont Nifasy zay eny tsy contraire zay ravoravo volaniko amboarina rozo fa mbara zay vola baka ia aboazy vola baka ia vola anjovy vola nino fa zay tsy andeha kadalainareo ke l'essentiel pont vita non tsy agny ny essentiel vola baka ia vola anjovy ke amaragnako izy ambava omampo mieritreritra vahoaka fa tsika zalahy impody tsako tsy diso itsia hoe nampatsiaro za tsy 2009 ma zigny après coup d'état nataondry Rajoelina le atsika tsy mahazo tagnatiny iny fivolagnan-droa izy terme za boka tsy mahay terme aérien le avion tsika tsy mahazo mandeha quelque part pendant 5 ans tsika ny condamné-ndreo igny de za boka tsika tsisy avion atsika zao ndeha condamné Trump américain nationaux ino maranagna tsika tsisy avion pindry zay raha misy amitsika ndraiky jeja
anao magnano nom du père et du fils et de saint esprit miala Tananarivo Andriambarivo be havy zasa tsy avy parce que tsika miondragna pinjy ndraiky kijetra ty hira ty atolotra ho atsika jiaby magnano velomanareo jiaby amy magnaraka koa